antara lain seperti sakit-sakit dalam tulang, seperti rematik, asam urat, ya. Kemudian dapat juga mengobati stroke, bahkan dapat juga untuk mengobati diabetes. Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, saudaraku yang aku cintai karena Allah, pada hari ini kita berada di daerah Pasaman, yaitu sebuah kampung yang bernama namanya Maligi. Alhamdulillah, kita melewati perjalanan sangat luar biasa sekali menggunakan kendaraan, ya. Ini kita mencari kelapa hijau. Ini kelapa hijau berkhasiat untuk mengobati berbagai macam penyakit seperti sakit-sakit dalam tulang, seperti rematik, asam urat, ya. Kemudian dapat juga mengobati stroke, bahkan dapat juga untuk mengobati diabetes. Iyo. Kalau untuk diabetes diapain ni, Mak? Minyaknya diminum, Mak? Busuakannyo. Jadi kalau untuk diabetes, minyaknya ini diurutkan, dioleskan pada bagian persendian kita, pada bagian badan, ya, untuk penderita penyakit diabetes. Sangat luar biasa sekali. Kita saat ini di sini pergi mencari inilah, dari Padang Panjang ke Pasaman mencari kelapa hijau. Luar biasa sekali. Dapat juga untuk ngobati warung, ya, kata orang, dapat juga untuk pemanis warung, ya. Pemanis kedai. Ya. Oh, jadi kalau untuk di kedai, ditambah jo ulek balo. Digoreng sama ulek balo. Baru dimasukkan dalam botol. Kemudian ditaruh di kedai. Supaya kedai itu adem, tenang, kemudian dengan adanya itu kayaknya pengunjung bertambah. Itulah kira-kira, saudaraku. Nah, itu saja penyampaian saya. Semoga ini sangat bermanfaat. Ini bukan kelapa biasa, sekali lagi, ini kelapa hijau yang sudah disediakan oleh bapak ini. Sebelum ke sini sudah telepon dulu, kemudian disediakan. Ini dia. Nyo beda minyak kembe ijau nyo ndak lakek di tangan tu. Oh, ndak lakek tangan tu? Ndak, bagana banyaknyo ndak lakek, langsung ilang. Beda jo minyak biaso. Minyak biaso lakek di jangek, kalau itu ndak, langsung meresap ka jangek. Langsung meresap ka jangek, ya. Ka jangek. Ado raso angek dah? Ndak. Sajuak sajo, ya? Sanang. Sanang anu reaksinyo, ya? Iyo. Wakatu kusuak no urang sehat, yo. Sudah awak bakusuak beko lamah, ah. Iyo, iyo. Tantu disalahan awak. Iyo, iyo. Kalau lah lamo nyo urek lah mati sado yo. Mati pabilo dikusuak di awak baliak siko, nyo urek kan kalua sado yo. Iyo, iyo. Urek siko kalua sado eh. Jadi nyo bisa normal ko. Kalau untuk asam urat. Iyo, iyo, iyo. Siko mambiak misalnyo asam urat ndak. Wah. Pakai minyak gosok tu? Iyo, kalau asam urat. Iyo, iyo. Jadi, apa? Ko model ko lah ndak, ko kan asam urat, memang ado gejala ko. Iyo, iyo. Nyo sabananyo ndak kuaik ka kusuak tu. Iyo, iyo, iyo. Cuma sakik ndak tahan. Batuak di ma lo kuaik mau ya. Nyo memang sakik yo kalau gejala itu. Iyo, iyo, iyo. Ah, ko untuk asam urek, wah. Iyo, asam urek ko, urek ko. Ah. Oh, iyo, iyo, batua lah. Jan salah paham tibo ya. Iyo, iyo. Tu, tapi sabuik kalau tukang urek banyak tu, Wak. Iyo, iyo. Cuma urek ndak tahu lah kalau asam urat. Ko kalau model ko pacah ya, Wak. Urek apo nyo kan pacah dah, normal darah. Sampai pacah nyo tu ya? Iyo. Nyo kalau pacah merah ya, itu mancaliak. Oh, merah nyo dah. Merah ya berarti urek normal. Antu beko tagantuang urang, kok sakali saminggu, kok 2 minggu sakali nyo urek, Wak. Urek salah siko ko, Wak. Tapi nan sabalah siko. Ha. Iya, iya. Padahal nyo ndak kuaik mangkusuak dah, kalau kuaik, di ma lo tahan urang. Ha. Iya, iya. Iko sabananyo jalur kan duo tu, Wak. Iya, iya. Kalau asam urat khusus pompa angin tu. Pompa angin ko, ya? Kalau hali urek tibo pompa angin. Manulak darah tu ko tu sadonyo. Kalau darah ndak jalan, nanti tu akibat dia kasetro. Nyo sampai magi urek ko. Jadi urek ko, ko dapek dikaluaan ko. Nyo ngalua mah dari komedinyo. Nyo urek apo? Situ acok kanai sampiang tu, ya. Ada, asiko. Ko untuak urang barubek banyak ko. Ko malam langsuang baraten. Wah, misalnyo kaki ndak tahu diraso kecek, ndak urek ko ambiak ko. Wah. Misalnyo kaki mah ndak tahu diraso kadang-kadang nyo ko. Nyo ko urek tu. Iya, iya, iya. Ko te urek gejala stroke, kalau ndak tahu diraso ko. Gejala stroke tu. Iyo. Ko urek. Tu dibayar sampai ka bawah tu. Iyo, di apo, di siko lo den ambiak ciek urek ko. Siko aku cabuik nah siko. Iya, iya. Ha. Tapi usahoan beko kalau mampelok urang sampai badatak siko ko. Sampai badatak, ya. Tarek jari sado. Jari, iya, iya, kalau badatak sado urek normal. Oh, gitu ya. Kalau ndak badatak ado ulang liak, ko kan macet ciek. Iya, iya. Ini sampai babuni, normal ya kalau lah bunyi. Tagak angko ah, mode ko mancabuik urek ya, kalau mancabuik. Wah. Mode tu mah dah maambiak urek apo. Tu di apo siko ko mode ko tu guna. Iya, urek, iya, jalan dari siko mode ko lo tu guna. Oh, iya, iya. Ko kunci ko. Ko panyakik asam urek ko. Mangko panyakik yo. Cubo jan awak lasuah lah. Oh, iyo, sanang. Ah, beda ya. Beda lah. Amun itu nyo udah lamonyo ya. Mangalo lamo-lamo ni. Misalnyo urang ndak mau baranak, apo di urek lah. Penyebab ko teh, cuma nyo wakatu ketek urek ko. Misalnyo mode-mode SMP. Iya, iya. Jatuah-jatuah, akhirnyo urek mati. Iya, iya, iya. Mati urek ndak kambang. Jadi lah gadang lah rumah tanggo awak, jadi awak ndak normal. Jadi awak sehat. Iya, iya, iya. Ah, tu urang ni ndak cok pianak. Aponyo di urek tu lah? Kalau maurik iko jo nyo, cuma nyo ado sarek tu, pakai talua ayam. Oh, talua ayam. Talua ayam kampuang, tapi nan partamo batalua. Nan partamo batalua. Tigo buah. Tigo buah. Nyo tigo kali baurik tu. Iya, iya, iya. Sudah tu? Ah, diambiak aia karambia jo talua ayam kuniang. Ah, itu tu pangusuak dah mangambang no urek. Diambiak talua ayam tu, sudah tu dipacahan. Pacahan, diambiak aia karambia saketek, sekitar sabanyak ko, diaduak talua ayam nan kuniang. Kuniang talua tu. Iyo, dikusuak dakek tu. Nyo urek yo kan kambali mudo baliau. Iyo, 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 iyo. Ah, sabih tigo kali tu baru kusuak biaso. Apo yang kusuak? Kusuak-kusuak biaso mi lah tibo yo, mode urek-urek wah, jadi kan normal sajo deh. Iyo, iyo, iyo. Jadi urek peranakan nyo kambang mudo baliau. Kadang-kadang sabulan dah kusuaknyo langsuang ambil deh. Jadi, kuniang talua tu dicampua jo karambia mudo. Iyo. Aia. Aianyo tu. Aia diambiak. Itu pakai untuak mauruik? Iyo, untuak mauruik. Paruiknyo diuruik lo ndak? Ndak. Diuruiknyo kaki sajo nyo? Kaki tu siko. Bagian pinggang? Pinggang ko kiri kanan. Pas sakik panggul. Oh. Itu, jadi urek kambang baliau. Kalau kaki baa caro dah? Maaf dah. Kalau kaki sikonyo. Oh, apa? Urek, Pak. Ko untuak urang ndak bisa baranak, yo? Iyo. Siko urek tu. Iyo. Tu ado juo bangkak situ dah. Kalau di urang ndak dapek baranak tu. Mambangkak urek, amonyo urek mati. Oh, gitu, gitu. Mati urek siko, ah. Wah, siko urek lah. Di bawah tu lai. Iyo. Urek di bawah. Kalau di balakang, ilam tunjuak aja. Balakang lagi, yo. Yo. Nyo urek sabana jalurnyo beda saketek tu, ah. Iyo, iyo. Kalau balakang ko urek, ah. Urek ko, ah. Oh, ko. Ko, ah. Ah, siko teh aia karambia jo talua ayam ko. Manaiakan urek. Jadi kambang urek tu. Oh, diuruik kat itu, yo. Ko. Urek ndak paralu apo ko mode no. Ma tigo kali. Ndak tigo kali, yo? Iyo. Ah, tu siko urek ko. Duo. Iyo. Ko ugek wak kalau untuak maubek urang ndak dapek anak. Banyak laki-laki wak padusi. Iyo. Nyo ugek ko apabilo dikusuak, bialah urang sehaik atau ndak sehaik, nyo langsuang ado perubahan tu. Iyo, iyo, iyo. Ndak lamo we perubahan memang ado, sanang ado. Oh, iyo, iyo, iyo. Itu untuak urang nak keturunan tu, yo? Iyo. Ih, sakik pinggang lah. Tu teh model tu, Wak. Iyo, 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 iyo. Kiro-kiro bara minik tu dah untuak itu? Oh. Jadi talua ayam tigo untuak tigo kali sanjo tu. Iyo, karambia tigo. Karambia tigo, diambiak minyaknyo tu dicampuakan, diambiak aia karambia, dicampua jo kuniang talua. Iyo. Diuruikan kamari. Iyo, diuruikan ka, iyo, ka ugek, yo. Nah, satu siko gai dikacah siko gai. Iyo. Satu pinggang tadi gai. Pinggang, tu siko. Nah, satu siko, yo. Iyo, itu nyo. Di kateh tu dah, ka bawah kateh. Tu sumarang mah, yo. Iyo, iyo, iyo. Pokok ugek siko mati nyo kambang nyo. Mangambang nyo baliak, mudo ugek yo. Mudo baliak yo.